Tamvetserani, ndimafuna ndilankhule ndi wina wake malo ano. Ndimafuna ndikukumbutseni okondedwa kunena kuti mantha sicholowa cha ana anu. Mantha sicholowa cha atumiki a Mulungu. Mantha sicholowa cha moyo wanu. Tamvetserani. Abrahamu atapita ku mzinda umene amalamulira Abimeleki, atazindikira kuti mkazi wake ndi wokongola kwambiri, Abimeleki akamba kumufuna akhoza kumupha Abrahamu. Abrahamu anakhala ndi mantha zimene zinapangitsa kuti anthu akamufunsa kuti uyu ndi ndani wako Sara, Abrahamu amayankha kuti ndi mkazi wake. Mvetserani, chimene chinapangitsa kunena kuti Abimeleki amukwatire Sarai mkazi wa Abrahamu. Mvetserani, mantha amakupangitsani kulanditsa zinthu zimene inuyo zinali zanu. Pamene Yehova adamuuza Abrahamu kunena kuti mkazi wako ndi wako ndipo sadzalandidwa, koma chifukwa cha mantha zinapangitsa kuti mkazi uja Abimeleki amukwatire. Mvetserani, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti musaope, monga mmene Baibulo likulankhulira ku 1 Tesalonika 5 verse namba 17 kuti musaope koma pempherani kwambiri. Ndimafuna ndikumbutseni kuti pempherani, khalani olimba mtima, pakuti Sauli ankafuna kumupha Davide, koma ndifuna ndikukumbutseni, ndifuna ndikulimbikitseni kunena kuti m'malo mophedwa ndi Davide amene anayambirira kufa pa nkhondo imene anali mfumu Sauli, Mulungu aphwanyenso adani anu onse amene ayika maupo pa moyo wanu mu dzina la Yesu Khristu. Monganso mmene adamuphwanyira Sauli amene ankafuna kumuwononga Davide, momwemonso aphwanyenso adani a moyo wanu mu dzina la Yesu Khristu. Tamvetserani, Hamani adapanga maupo ofuna kumpachika Mordekai pagalo, koma kumapeto kwake amene adapachikidwa ndi Hamani yemwe. Wina aliyense amene wakozera maupo moyo wanu kufuna kupachikani niyo pa mtanda, ayambe kupachikidwa ndi iyeyo mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Ayambe kupachikidwa ndi iyeyo mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Tamvetserani, nduna aruza mfumu Nebukadineza zidapangana maupo kunena ro Daniel tikwenera ati mponye mudzenje la mikango kuti iye adyedwe, koma Baibulo likulankhula mawu kuti mikango ena dumpha pasi ndikukagwira nduna za mfumu Nebukadineza ndipo anadyedwa ndi kukadzulidwa ndiwo. Ena aliwonse amene akumbira maupo moyo wanu, amene akumbira dzenje moyo wanu, ayambe kugwira moka mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Monga amene anadyedwera magavana a Nebukadinezara, momwemonso ina aliyense amene akufunira maupo moyo wanu ayambe kuonongeka mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Mvetserani, ndifuna ndikukumbutseni kuti Jezebeli ankafuna kumupha mneneri Eliya, koma Mulungu anangomusowetsapo Eliyayo. Jezebeli anafa yekha ndipo mtembo wake unadyedwa ndi agalu. Mulungu akusowetseni pakati pa adani anu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Monga adamusowetsanso Eliya pakati pa Jezebeli, momwemonso akusowetseni niyo mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Ena aliwonse amene akumbira maupo moyo wanuwo pamene wafuna Mulungu akakusowetsani, ziyambe kuwabwerera yokha mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Yudasi adapangana atu ndi Herode kuti amuphe Yesu Khristu, koma asanafe Yesu Khristu anayambanso kuphedwa ndiwo, ndipo mtembo wawo mpaka nonatani unaola ndi kuyamba kutuluka mbutsi nthawi yomweyo. Mvetserani, wina aliyense amene apangana zoti aphe banja lanu, wina aliyense amene apangana zoti aphe business yanu, wina aliyense amene anena zoti aphe tsogolo la ana anu, wina aliyense amene afuna kuononga china chilichonse chanu, chiyambe kuonongeka ndi cha iyeyo mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Ndikupemphererani amene ndili pa phiri pano pabunda kunena kuti nyengo ina iliyonse imene masautsa banja lanu, nyengo ina iliyonse imene masautsa business yanu, nyengo ina iliyonse imene maononga tsogolo lanu, mu dzina la Yesu Khristu mukakhulupirira pemphero ili. Yesu Khristu wa ku Nazareti anaononga kusaona kwa mnyamata wa ku Yeriko, kusaona kumene kuja kumayimira, kusaona kwa banja, kusaona kwa business, kusaona kwa china chilichonse pa moyo wanu chimene chimakupititsani patsogolo. Ndikuchilamula mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti ndi mphamvu zochokera kumwamba, ndikudzodza kwa Mzimu Woyera kuti lero lino zatha pa moyo wanu mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Ndikupemphera ndi wina wake panopa, wina aliyense amene ali nkuona video imene, Mulungu achite ndi moyo wake, Mulungu achite ndi banja lanu, Mulungu achite ndi business yanu. Musaope, musaopyede, pempherani kwambiri. Yehova ndi wadongosolo. Ambuye akudalitseni. Pangani like, share and follow mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti. Amen.